Punica granatum L. Famili Punicaceae. Nama lokal. Nama daerah Sumatera, Glima, Aceh, Glimeu Mekah, Gayo, Dalimo, Batak. Daerah Jawa, Gangsalan, Jawa, Dalima, Sunda, Dalima, Madura. Nusa Tenggara, Jeliman, Sasak, Talima, Bima. Dila Daelok, Roti. Lelokase, Rumau, Timor. Maluku, Dilimeni, Kisar. Nama asing. Siliu, C. Grana Atapal, B. Grenadier, P. Granatbaum, J. Luru, V. Tatim, T. Granada, T. Pomegranate, A. Nama Simplicia. Granati Cortec, wit kayu delima. Granati Pricartium, wit buah delima. Delima berasal dari timur tengah, tersebar di daerah subtropik sampai tropik. Dari dataran rendah sampai di bawah 1000 meter. Delima sering ditanam di kebun-kebun sebagai tanaman hias, sebagai tanaman obat, atau sering juga ditanam karena alasan buahnya disukai dan enak dimakan. Pohon delima berupa pohon predu atau pohon kecil dengan tinggi 2–5 meter. Batang berkayu, ranting bersegi, dan bercabang banyak, lemah. Berduri pada ketiak daunnya. Buahnya coklat ketika masih muda, dan hijau kotor ketika sudah tua. Daun tunggal, bertangkai pendek. Letaknya berkelompok. Helaian daun bentuknya lonjong sampai langsek. Pangkal lancip ujung tumpul. Tepi rata, pertulangan menyirip. Permukaan mengkilap, panjang 1–9 cm. Lebar 0,5–2,5 cm. Warnanya hijau, bunga tunggal bertangkai pendek. Keluar di ujung ranting atau di ketiak daun yang paling atas. Biasanya terdapat 1–5 bunga. Warnanya merah, putih, atau ungu. Berbunga sepanjang tahun. Buahnya buah buni, bentuknya bulat dengan diameter 5–12 cm. Warna kulitnya beragam seperti warna hijau keunguan, putih, coklat kemerahan, atau ungu kehitaman. Kadang terdapat bercak-bercak yang agak menonjol berwarna lebih tua. Bijinya banyak kecil-kecil. Bentuknya bulat panjang bersegi-segi. Agak pipih, keras tersusun tidak beraturan. Warnanya merah, merah jambu, atau putih. Dikenal ada 3 macam delima, yaitu delima putih, delima merah, dan delima ungu. Perbanyakan tumbuhan dengan cara stek, tunas akar, atau cangkok khasiat dan kegunaan. Sewaktu panen buah dikumpulkan, bijinya dikeluarkan. Lalu kulitnya jemur sampai kering. Sebelum digunakan dapat disimpan dengan baik di wadah yang tertutup. Kulit buah rasanya asam, pahit dan sifatnya hangat. Astrigen beracun, toksit, berkhasiat menghentikan pendarahan, hemostatis. Peluruh cacing usus, vermifuga, anti diare dan antivirus. Kulit buah dan bunganya merupakan astrigen kuat. Rebusan keduanya bisa menghentikan pendarahan. Kulit kayu dan kulit akar mempunyai bau lemah. Dan rasa asam berkhasiat sebagai peluruh dahak, vermifuga, pencahar dan astrigen usus. Daunnya berkhasiat untuk peluruh haid. Dagung buah atau daging pembungkus biji. Berkhasiat sebagai penyejuk atau peluruh kentut. Biji sifatnya sejuk, tidak beracun. Berkhasiat sebagai pereda demam, antitoksik, melumas paru, dan meredakan batuk.
Kulit akar berkhasiat sebagai peluruh cacing usus. Kulit buah menghambat pertumbuhan basil typhoid. Kulit buah dapat mengendalikan infeksi virus polio, virus herpes simplex. Pemanfaatan. Bagian yang digunakan. Bagian tanaman yang digunakan sebagai obat adalah kulit kayu, kulit akar, kulit buah, biji daun, dan juga bunganya. Kulit akar dikeringkan terlebih dahulu sebelum digunakan. Kulit buah dapat digunakan dalam keadaan segar maupun setelah dikeringkan. Indikasi. Kulit buah. Sakit perut karena cacing. Buang air besar mengandung darah dan lendir, disentri amuba. Diare kronis, pendarahan seperti wasir berdarah. Muntah darah batuk berdarah. Pendarahan rahim, pendarahan rektum, prolaps rektum. Radang tenggorokan, radang telinga. Keputihan, leukemia, nyeri lambung. Kulit akar dan kulit kayu. Cacing terutama cacing pita, taeniasis, batuk, diare. Bunga, radang gusi dan pendarahan, bronkitis. Menurunkan berat badan, cacingan, sariawan. Tenggorokan sakit, suara parau. Tekanan darah tinggi, hipertensi, sering kencing. Rematik, artritis, perut kembung. Biji. Menurunkan demam, batuk, keracunan, cacingan. Cara pemakaian. Untuk obat yang diminum. Rebus kulit akar atau kulit kayu yang telah dikeringkan 7 gram. Rebus kulit buah 10-15 gram. Makan buahnya 1 buah atau dibuat jus. Bisa dicampur dengan jus wortel. Untuk pemakaian luar, rebus kulit buah atau kulit akar. Lalu gunakan airnya setelah dingin untuk kumur-kumur, gargle, pada radang gusi. Sakit tenggorokan, luka tersiram air panas. Infeksi jamur di kaki, atau disemprotkan ke liang kemaluan, vagina, pada keputihan. Gunakan jus buah delima untuk berkumur-kumur pada sariawan. Radang gusi, gigi berlubang. Atau sebagai obat kompres pada wasir yang sedang meradang. Contoh pemakaian di masyarakat. Cacingan. Cuci akar delima yang telah dikeringkan 7 gram. Lalu potong seperlunya. Rebus dengan 1 gelas air selama 15 menit. Setelah dingin, saring dan minum airnya sekaligus. B. Rebus kulit delima kering dan serbuk biji pinang. Masing-masing 15 gram. Dengan 3 gelas air bersih. Didihkan perlahan, selama 1 jam. Setelah dingin, sarung dan minum sekaligus sebelum makan pagi. C. Campur jus buah delima dengan jus wortel, masing-masing setengah gelas. Aduk sampai merata, lalu minum sekaligus. D. Masukkan bubuk biji delima kering, 1 sendok makan. Dalam segelas jus nanas yang belum terlalu masak. Aduk merata, minum sewaktu perut kosong. Radang gusi. Cuci bunga delima, 7 kuntum, dengan air bersih. Lalu rebus dengan segelas air bersih sampai mendidih. Setelah dingin, saring dan gunakan untuk kumur-kumur. Rebus bunga delima 20 gram. Dengan 3 gelas air bersih sampai tersisa separuhnya minum air. Rebusan 2 kali sehari. Masing-masing 3-4 gelas. Luka. Campurkan serbuk kulit buah atau bunga delima secukupnya dengan minyak wijen. Aduk merata, lalu oleskan pada bagian yang luka. Ambil 2 buah delima segar yang sudah masak. Ambil isi berikut bijinya, lalu tumbuk sampai halus.
Tambahkan 1 gelas air sambil diaduk merata, lalu saring. Gunakan airnya untuk berkumur, lalu telan. Lakukan 2-3 kali sehari sampai sembuh. Sering kencing. Ambil isi buah delima yang segar dan masak. 1 buah dan segenggam kucai. Lalu potong seperlunya. Rebus dengan 3 gelas air bersih sampai tersisa separuhnya, angkat dan dinginkan. Minum air rebusan 2 kali sehari, masing-masing 3-4 gelas. Keputihan. Rebus kulit delima kering 30 gram dan herba sambiloto kering 15 gram dengan 1 liter air bersih. Biarkan sampai air rebusannya tersisa separuhnya. Setelah dingin, saring dan bagi untuk 3 kali minum, pagi, siang, dan malam. Air rebusan ini juga bisa digunakan untuk cuci vagina, khusus wanita yang sudah menikah. Gunakan dengan alat semprot yang masuk ke liang vagina. Batuk sudah berlangsung lama. Ambil sebuah delima yang belum terlalu masak. Setiap malam sebelum tidur, kunyah bini delima tersebut, buang bijinya. Suara serak tenggorokan kering. Ambil sebuah delima segar, belah dan ambil isinya. Kunyah, lalu buang bijinya. Lakukan 2-3 kali sehari. Kulit buah Sciliope mengandung alkaloid peletierene, granatin, betulik acid, ursolik acid, isoquercitrin, L-ligatamin, resin, triterpenoid, kalsium oksalat, dan pati. Kulit akar dan kulit kayu mengandung sekitar 20% L-ligatanin dan 0,5-1% senyawa alkaloid. Antara lain alkaloid peletiren C8H1,4No, spodopeletirin C9H1,5No, metil peletiren C8H1,4No CH3, isopeletierine C8H1,5No, dan metilisopeletier C9H1. No. Daun mengandung alkaloid, tanin, kalsium oksalat, lemak, sulfat, peroksidas. Jus buah mengandung asam sitrat, asam malat, glukosa, fruktosa, maltosa, vitamin A, C, mineral, kalsium, fosfor, zat besi, magnesium, natrium dan kalium, dan tanin. Alkaloid peletierene sangat toksik dan menyebabkan kelumpuhan cacing pita, cacing gelang dan cacing kremi. Kulit buah dan kulit kayu juga. Astringen kuat sehingga digunakan untuk pengobatan diare.